はカナビス業界のアイコン的存在であり、パイオニア、真の先駆者です。米国疼痛管理学会で特別研究員、米国統合医療学会で臨床準会員の資格を持っており、18年以上にわたってイギリス医学療法士として活動されております。統合的な疼痛管理と障害リハビリテーションに特化した理学療法クリニックを運営し、これまで4万以上の患者を治療してまいりました。2015年3月、メディカルマリファナ社の社長兼 CEO に就任、そして現在は名誉会長としてご活躍されております。それでは大田博士、よろしくお願いいたします。Ladies and gentlemen, it is a great pleasure to be back in Japan. I can't thank you enough for making me feel so welcome in your country. はい、皆さんこんにちは。紹介いただきましてありがとうございます。こうして日本に戻ってこれるということを非常に感激しております。そして皆様にこのように歓迎されたことも本当に嬉しいです。Well, we have a very nice presentation today on many subjects related to cannabis, hemp, and CBD history. So let's get us started. では今日はお話、プレゼンしていますけれども、カナビス、ヘンプ、CBD の歴史についてお話しいたします。Well, there's a wonderful history of cannabis that dates back to the beginning of human evolution. In ancient China times, cannabis was used as medicine, including its oils, tinctures, and various preparations. And today's presentation concerns the development of cannabis coming back and its use as a medicine. カナビスはご存知のように長い歴史がございます。そして有史以来人々と共にありました。過去、古代の中国では薬として、またオイルやチンキ、さまざまなカナビスベースのものが原料として使われていました。そして今日のプレゼンの中では薬としてのカナビスの新しいこれからの、について最近のお話をいたします。In the era from 1850 to 1937, cannabis was part of the U.S. pharmacopoeia and accepted as a medicine. Great pharmaceutical companies such as Eli Lilly, Park Davis, which is a forerunner of Pfizer, and Squibb all imported cannabis indica from India. Drug companies knew that cannabis had medicinal value, although not much was understood as to why and how cannabis was working. And this was well before the discovery of the human body's internal cannabinoid system and cannabinoids that have now put the science into the usage of various forms of cannabis. 薬として現在は受け入れられているカナビスですけれども、1850年代から1937年までカナビスはアメリカの薬局方で薬として認可されていました。イーライ・リリーやパーク・デイビス、もしくはファイザーのような会社、スクイブなどの大手製薬会社はカナビスインディカをインドから輸入していました。なぜ効くのか分かってはいないけれども、そしてなぜそんなに効果があるのか分かっていなかったけれども、薬としての価値があるということは分かっていたわけです。カナビノイドの新しく発見されたり、人間のカナビノイドシステムが判明するずっと以前のことでした。でそのように今では、カナビに基づきみんなに利用されるようになっています。In 1850, the U.S. Pharmacopoeia, the nation's official drug reference manual, listed cannabis as a legitimate treatment for a wide range of medical conditions and ailments. The listing lasted until 1942, 5 years after the unfortunate passage of the Marijuana Tax Act of 1937. 1850年に米国の正式な製薬最初マニュアルである米国薬局の中にカナビスがさまざまな症状や病気の正規に認可された治療として掲載されました。1937年に残念ながらマリファナの税法が制定されまして、5年後の1942年に
決心になりました。 The U.S. dispensary, another medical reference manual, advised doctors that cannabis could serve to induce sleep, serve to decrease spasm, serve to quiet the central nervous system, and serve to relieve pain. 別のその薬剤の参照マニュアルであります米国でディスペンサリーでは医師に対してカナビスが睡眠導入を助ける、そして、痙攣などをその軽減する、神経を鎮静する、または痛みを緩和するという働きがあるとしています。And more from the U.S. dispensary also mentioned that cannabis was a useful treatment for many of the listed conditions shown here. For decades, doctors prescribed cannabis-based medicines liberally. そしてまたさらには以下のような治療にも役立つとしています。ですからアメリカのその、医師たちはカナビスをベースとした薬剤を自由に処方していました。And U.S. pharmaceutical companies such as Eli Lilly, Park Davis, and others would import cannabis indica from India. Cannabis had been shown at the time to have fantastic anti-cancer properties, prevented and reversed dementia, as well as prevented epileptic seizures and extended longevity. And research occurred from the 1900 to the 1930 era. イラリーやファイザーなどの製薬企業、そういった企業はすべてインドからカナビスインディカを輸入していました。そして、それらはそのがんをその予防し、そして、さらにはその認知症を予防もしくはその逆転させるという機能を持ち、また転換を予防し寿命を延ばす効果があるということを示しています。この研究は1900年から1930年まで続いていました。Now, during World War I, Eli Lilly and other drug companies had their supplies of cannabis from India cut off from the normal shipping lanes. So many of these drug companies in the U.S. decided to grow their own form of cannabis called cannabis americana. And Eli Lilly actually purchased a 156-acre farm in Greenfield, Indiana. And sort of this original mission-style building still stands today. The farm was purchased in 1912, and by 1914 was a fully functional facility. そして第二次世界大戦中、失礼しました。イーライ・リリーや他のその製薬会社がカナビスインディカの配給が、それもその航路からインドから輸入ができなくなったために、アメリカで自前のカナビスを育てることに決意しました。インディアナ州のグリーンフィールドに156エーカーの土地を貸して、そしてそこに建てたその、建築、その建物の、あとは今も残っています。そして、土壌は1912年に買った後、1914年にはカナビス設備としてフルに機能して稼働していました。And this is a little bit better picture of the Eli Lilly marijuana farm in Greenfield, Indiana. こちらの写真ですけれども、もうちょっとこう眺めがそのいいもので、写真としていいものです。地域のマリファナ農場です。And the Eli Lilly company actually did a lot of studies comparing cannabis sativa to cannabis americana. Some of this was actually published in the Philadelphia College of Pharmacy. This was the first pharmacy in the United States in 1907. そのイーライ・リリーとその、カナビスサティバとそれからアメリカーナを比較するという研究を行いました。でそれは一番最初のアメリカの薬科大学であるフィラデルフィア薬科大学におきまして1907年に行われました。And a huge number of cannabis-based medicines were offered by pharmaceutical companies. In its 1935 catalog, Eli Lilly sold 23 different types of cannabis-based medicines. Another pharmaceutical company known as Upjohn sold 30
buy different varieties of cannabis. そして多くの製薬会社がカナビスを使った薬を多数発売しました。1935年の製薬カタログによりますと、イーライ・リリーはカナビスを使った薬を23種類も販売しておりましたし、また他の別の製薬会社ですと35種類のものを販売していました。And certainly there are nicely preserved pictures here of old-time cannabis-based medicines. On a recent trip to Amsterdam, I was able to photograph some of these from the Cannabis Museum there. こちら非常によく保存されてますカナビスなんですけれども、アムステルダムにおきまして博物館で私写真を撮りました。And it was unfortunate that we had the passage of the Marijuana Tax Act in 1937 in the U.S. This lumped hemp in with marijuana and made all forms of cannabis, marijuana form as well as the hemp form, illegal in the U.S. And certainly from there were many international narcotics and drug treaties that similarly made cannabis fully illegal and a scheduled substance. そして残念ながら不幸にも1937年にマリファナ税制が制定されたことになりまして、アメリカでは薬としてのカナビスは終わってしまいました。さらにはそのマリファナとヘンプのような製品に関しては全て違法でされまして、国際的にもカナビスというものが不法になってしまいました。もしくは指定薬とされるようになりました。And even though at the time, the late 1930s, early 1940s, the nature of cannabis was terribly illegal, yet research continued. And pictured here is Dr. Roger Adams in his laboratory. Dr. Adams first isolated and discovered CBD back in 1942. これが1930年から40年代にかけまして、確かにその違法ではあるもののカナビスに関するリサーチというものは続いておりました。この写真に見えます、ドクターロジャー・ラモスですけれども、CBD を1942年に発明しました。And Dr. Roger Adams' work on the patent of the isolation of cannabidiol, this was approved in 1942. So certainly CBD has been known for quite a long time in history. そしてドクター・アダムズですけれども、カナビジオールの分離についてアメリカの特許を獲得しました。というわけで1942年ですので、この時から随分長いことそのカナビスは我々と共にあるわけです。Now another famous researcher that we all should be familiar with, Dr. Raphael McCoolin, is known as the godfather, grandfather of modern cannabis-based medicine. In 1964, with the assistance of nuclear magnetic resonance spectroscopy, Dr. McCoolin isolated THC and thus determined its full chemical composition, chemistry. Thus, Dr. McCoolin is credited with the discovery of isolation of THC, and he confirmed all of Dr. Adams' work back in the 1940s regarding CBD. そして現在のそのカナビスの医学、ゴッドファーザーとされるそのメコーラム博士です。この写真です。私がもうみんな知らなければいけないそういった人物なんですけれども、1964年ラファエル・メコーラム博士は核磁気共鳴装置を利用して THC の分離に成功し、その科学的な構成や働きも明らかにしました。というわけで、メコーラム博士は THC の発見と分離に成功した人物とされていますけれども、CBD の分離に関する特許も申請しました。And of course, as we all know, our bodies do produce our own internal cannabinoids, and Dr. McCoolin was very instrumental in also discovering these internal cannabinoids. In 1992, he discovered the internal cannabinoid known as anandamide, and later in 1995, discovered the internal cannabinoid known as 2-AG, 2-arachidonoglycerol. そしてこのミラーボム博士ですけれども、自分たちの体の中にある内因性カナビノイド、エンドカナビノイドの発見しました。1992年のことです。さらにはそのエンドカナビノイドでありますアラキド
ノイド、グリセロール、別のそのアナンドマイ、1992年に発表されたアナンドマイドで、そして1995年ですけれども、2AG というアラキドノイド、グリセロールを発見しました。In addition to some of the great work previously mentioned, Dr. McCollum also coined the term cannabinoids. These are the extracts from the cannabis plant family. And Dr. McCollum also found many other beneficial health-enhancing compounds present in the cannabis plant itself and turned cannabis a pharmacological treasure trove. そして60年代にメラボ博士がそのカナビノイドを発見した時にそれをカナビノイドというふうに名付けました。そして、このカナビスに関しましては、非常にいろんなその、有益な健康増進の化合物があるということで、薬学上の宝庫と呼びました。Now, I have a slide here regarding some of the relevant cannabis dates. It's interesting to see that ancient fossilized remnants of a primitive creature called a sea squirt were showing evidence of an internal endogenous cannabinoid system as far back in history as 600 million years BC. And in 1988, we had a fantastic discovery of the body's internal endogenous cannabinoid system. Further along in time, of course, the CB2 receptor was discovered in 2012. Our company and our family of entrepreneurs actually introduced non-psychoactive cannabis to the world in terms of its application as a health or a dietary supplement. In 2018, Canada became the first major industrialized country to legalize cannabis. And in December of 2018, we had a tremendous reversal with the bringing back of hemp as a legal agricultural crop, and this also legalized CBD throughout the United States. ということで、カナビスについてのさまざまな歴史が書かれています。こちらは紀元前600万年前ですけれども、哺乳類の中に、つまりその海の小屋ですね、その中にその ES のカナビノイドがあるということが発見されております。そしてハッカードになってから発見されました。そして1988年ですけれども、カナビノイドの特性が行われた、発表されました。そして2012年になりますと、CBD のニュートラスティカル、その栄養補助品が開発されて販売されました。2018年にカナダがそのカナビスを合法化して、2018年の12月にはアメリカで、合法化されて CBD が合法化されたということで、全く新しいその時代が到来しました。Well, CBD has had an interesting history. After being discovered in 1940 by Dr. Adams, it became known as the hippie's disappointment. Now, marijuana became very popular, especially with the younger population in the United States and around the world in the 1960s. And many enterprising cannabis growers and cultivators developed a high-concentration CBD varietal or strain of marijuana. But when this strain was actually smoked, there was no psychoactive or no intoxicating effect, and thus CBD became known as the hippie's disappointment. ということで、この CBD に関してですけれども、アラム博士が、ドクターアラムが40年代に発見したものですけれども、実はいろいろな言葉で呼ばれています。そのマリバナというものが1960年代に若い人の間で特に人気になったわけです。でそして企業農家が CBD 濃度の高い品種を栽培していましたが、CBD を吸った人はほとんど何の効果もなしということで、CBD は結局ヒッピーの失望として知られるようになりました。However, many of us who are entrepreneurs in this space were not deterred by the fact that CBD had this misnomer. We believe that CBD could be grown at relatively high concentration in a hemp plant. In 2007, we started to work with farmers in the European community, and by 2011, thought we had a high enough concentration of CBD in our hemp crop to be potentially useful. We went ahead and did our harvest,
did the extract, brought CBD back to the United States, and we had thought that perhaps 50 milligrams of CBD on a daily basis might improve people's overall levels of health and wellness, potentially providing these therapeutic benefits to people in the world. ということで、その起業家の人たち、これを結局そういったものに阻止されることなく、ヘンプを使えば濃度の高い CBD が得られると考えました。そしてその、エッセンスとかそういうオイルや人気粒の形が得られると考えて、そして、2007年から2011年に CBD の製品ができたわけなんで、ヨーロッパで栽培されたわけですけども、それを今度はそのエキスをアメリカに持って帰って、50mg の CBD を摂取すれば健康面、ウェルネス面において良い効果があるというふうに考えました。And in mid-2012, we had our first CBD nutraceutical products available on U.S. and some world markets. A picture here is of a very primitive, early time harvesting piece of equipment, machinery. Today, the harvesting equipment is much more modern and extremely efficient. こちらがその CBD を使ったニトラスティカルの製品が2012年の半ばに登場したということですけれども、右の方に見ます、写真ですけれども、こういった形で作っております。もちろんこれはアメリカとそして世界の他の地域でも登場したわけですけれども、この写真に見られるのが収穫をしている映像です。写真です。本当は今こういった機械っていうのは無駄なかなり新しい形になっております。Now, originally, when we first started in the industry, we developed 3 different formulations. And just to go through them fairly quickly, our green formula was our basic raw extract from the hemp plant itself. This has the greatest amount of what we call entourage botanicals. Here you'll find your CBD in its acid form, or what's called cannabidiolic acid. This form will actually act a little bit more like THC, with a more direct effect on your CB1 receptors, causing a tremendous amount of central nervous system relaxation. This contains about a 10% concentration of CBD. We then developed a blue formula, which is basically gone through a light heating process, technically known as decarboxylation. This changes the chemical structure slightly, and this then removes some of the plant material, providing a 17% concentration of CBD in this particular form. そしてこのヘンプベースですけれども、いろんなフォーミュラというものを開発していきました。まず、一番最初に申し上げますのが RH 層のグリーンでございます。こちらは基本的な非常に CBD の多いベーシックなヘンプオイルでございまして、そしてカナビオルの酸といいますか、カナビオル酸を概入しております。そして、THC のような形、作用を持ち、CBD、CB1 により直接働きかけて、リラクセーションとかそういった作用をもたらすものであります。CBD のパーセントは 10% となっております。And the third formula that we developed was what we call our gold formula. This takes our blue decarboxylated version, run it through a thin film, what we call a white film distillation process. This removes a little bit more of the plant material, but also allows us to concentrate CBD up to 24%. And this still today, even 10 years after our first products were launched, this remains the highest concentration of CBD available on US and world markets. すみません、前のページもよくしておりませんでした。あとは RSH のブルームというもの、こちらは脱炭素化しましたシューティングのプロセスを終えたもので、そして、割合に関しましては 17% CBD を概入しているもので、そして RSH のゴールドですね、こちらは6価版です。そして CBD を 24% 含むもので、一番高い我々が製品をローンチして以来、その10年間の中で一番高い CBD のパーセンテージを持っています。Now, we'll talk a little bit more about the endocannabinoid
system and its discovery. In 1988, the popularity of cannabis was certainly noticed by the research community, who wondered if there were special attributes of the human body that potentially would respond to cannabis and these particular cannabinoids. And in 1988, Drs. Alan Howe and William Devane found the CB1 receptor in a lab rat and rat brain. This is perhaps many have called this the most historic or important or influential discovery in the entire history of medicine. Their famous paper titled Determination and Characterization of a Cannabinoid Receptor in a Rat Brain still points today to the groundbreaking research showing that the cannabinoids really do affect our human bodies. And we are made to accept these cannabinoids as therapeutic compounds. で次にエンドカナビノイドシステムの発見とその科学に関してお話ししたいと思います。まず1989年ですけれども、エンドカナビノイドとそのエンドカナビノイド、そして CBD1 の受容体が発見されるということになりました。で、カナビスになぜ人気があるのかということで、研究がいろいろ進まってなりまして、人体にカナビスやカナビノイドによるその特殊な作用があるのではないかと考えられておりました。そこでドクター・アリエン・ハリウッドとモギアム・デーデン氏が1988年にラットの脳に CB1 の受容体があることを発見します。でこの CB1 の受容体は非常に有効なものでありまして、治療効果のあるもの、その研究論文ですけれども、ラットの脳の中のカナビノイド受容体の識別と特徴というふうに題されたものでして、こちらの発見に関しては、その医学業界の中でも最も重要な発見であるというふうにされております。その科学的な内容により革新的な内容のその発見でありまして、そして世界中でなぜカナビスにこれほど人気があるのか大きく答えとなりました。So our CB1 receptor is the most prominent of all the brain's neurotransmitter receptor sites, and by far the largest G protein-coupled receptor site. Now these G protein-coupled receptors are huge pharmaceutical targets, with about half of all pharmaceutical-based medicines targeting these particular receptors. And this family is involved with the expression of about 800 human genes, or about 4% of our overall genomic sequence. この CB1 ですけれども、脳のすべての脳神経伝達受容体の中で最も多く、もちろんその最大の G タンパク共益その受容体部位です。で G タンパク受容体は製薬の標的となることが非常に多い受容体で、全薬剤のほぼ半分の標的となっています。そういった意味でその非常に重要なものと考えられておりまして、しかもその G タンパク受容体は800以上のヒト遺伝子が発現し、これはヒト遺伝子の、ほぼ 4% に当たります。Now your CB1 receptors are also found in the gut, the skin, and various other internal organs. All animals with a spinal cord will have a CB1 receptor, and the CB1 receptor signal would prove to be critical for regulating numerous physiological processes within the human body. ということで、この CB1 の受容体ですけれども、その後、脳だけではない腸、皮膚、さまざまな内臓にも見られることが判明しました。そして、CB1 の進行伝達ですけれども、非常に痛みの感覚など多くの生理的プロセスの制御を司っていることが判明しています。Now, many of us use opioids as well as cannabinoids to help control pain. And it's very interesting to see many of the parallels throughout history between opioids and cannabinoids. Certainly there was a very early discovery before Christ. Our human bodies produce our own internal opioids, known as endorphins and enkephalins. And of course our human bodies produce our own internal cannabinoids. These opioids that our bodies produce, just like the cannabinoids, are both very quickly degraded by normal enzymes and enzymatic processes. そして、オピオイドとカンナビノイド、これには非常に共通点があります。要するにそのパラレルであるというふうなわけですけれども、
両方とも発見されたもの、オピオイドの場合は紀元前4000年に発見されております。かなりの8000年前ですけれども、そして人間のオピオイドに関しては、人の受容体は73年に発見されまして、そして、オピオイドにはエンドルフィンやエンティカリンなどがありまして、そしてオピオイドは酵素の働きによって急速に低下するということが分かっています。So, 15 years before the discovery of the endocannabinoid system, the opioid receptor in the brain was discovered in 1973 by Dr. Candace Pert. And once the CB1 receptor for cannabinoids was identified, scientists wondered whether the human body similarly produced internal cannabinoids in a manner similar to the internal opioids. こういったわけで、オピオイドのですけれども、共通点の続きになります、このオピオイドの受容体というものを、エンドカナビノイドが発見された15年後の1973年に、発見、オピオイドの受容体も発見されるようになりました。こうして人間の体というものが体の中でオピオイドを生成するのだということが発見されました。And in 1992, the discovery of the internal cannabinoid anandamide came along. And in ancient Sanskrit, the term anandamide meant the bliss chemical. Certainly this was suggestive of its mood-altering effects. High levels of anandamide are crucial for ovulation, and fluctuations of anandamide levels can affect fetal development. Many of us today, unfortunately, are cannabinoid deficient, and thus many of our children born today, in today's times, are experiencing conditions and health issues that we really didn't see much in my generation, things such as epilepsy and autism. Potentially, these are all characterizations of clinical endocannabinoid deficiency. そして1992年ですけれども、人体のカナビノイドの一つでありますアナンドミドが発見されました。それでそのアナンドミドというのはサンスクリット語の中で至福の化学物質という意味であります。ですから気分を変化させる作用がありまして、高濃度のアナンドミドは排卵にも必要で、アナンドミドの濃度の条件は胎児の発育にも影響するということが分かっています。そして現代の我々はカナビノイドの欠乏症であるというふうに言われておりまして、多くの子どもたち、現代に生まれてくる子どもたちというのは前の世代の子どもたちと比べて、カナビノイドが欠乏しているために変換であったり自閉症であったりそういった特質の症状というものを患うというか持っている人が非常に多いわけなんです。In the year 1993, the CB2 receptor was identified, and this is the human body's immune system regulator. 1993年に免疫系を制御する CB2 の受容体が発見されます。Now, aberrant or abnormal CB2 receptor signaling is implicated in many diseases such as metabolic syndrome. This relates to your heart disease, cardiovascular risk, diabetes, rheumatoid arthritis type patients. It's also interesting when THC binds to CB2, it does not trigger the psychoactive high. It's only when THC affects your CB1 receptor in the brain that this high or this intoxicating effect does happen. CB2 に関してですけれども、異常なCB2 受容体の信号伝達はメタボリックシンドローム、例えば心臓病とか心肺系のリスクとか糖尿病とか、そういった症状や病気に関係なくされています。また THC が CB2 に結合しても CB2 受容体は脳に多く存在しないためにカナビスのような抗精神作用による肺は同じ状態をもたらしません。TBC がCB2 の CB2 ではなく CB1 に結合したときにそういった肺の状態をもたらすということが分かっています。Now, your CB2 receptors are found in all immune cells, including microglia,
astrocytes, which modulate immune system function in the brain. But anandamide, the internal endogenous cannabinoid that tends to bind to CB1, has very little binding affinity for CB2, which means that there is another natural compound, an internal endogenous ligand, that will activate CB2 receptors. そしてその CB2 の受容体ですけれども、ミクログリアやアスコロサイトなど全ての免疫細胞に見られるものです。そして脳の免疫機能を制御しています。しかしエンドカナビノイドでありますアナンドミドは CB1 に結合し CB2 との結合力は非常に低いのです。このことは人体が生産する内因性のリガンドがあって、それが CB2 の受容体を活性化することを表しています。And in 1995, we had the discovery of the second endogenous cannabinoid, 2-AG. Now, compared to anandamide, 2-AG proved to be more potent, more prevalent, and more broadly expressed throughout the human body. そして1995年にもう一つの内因性カナビノイド 2-AG というものが発見されました。こちらの方に関しましては、その 2-AG は非常により強力で、しかも広範囲に見られて、体の随所に広く発現していることが明らかになりました。So the two internal cannabinoids, anandamide and 2-AG, both protect cells against oxidative damage, and both compounds are adaptive in response to stress, but of course in different ways. Your anandamide is more involved with brain communication and signaling, and 2-AG, of course, is involved more with the immune system and the immune system response, as well as detoxification. そしてこのアナンドマイドとしまして2つ、カナビノイドとしまして2つ、アナンドミドと 2-AG、こちらの2つですけれども、アナンドミドと 2-AG、これはいずれも逆ダメージから細胞を守り、いずれもストレスに適応するということができます。そして、いずれも別々のその代謝酵素によって生成されています。そしてアナンドミドに関しては脳のコミュニケーションと神経信号の伝達、そして 2-AG に関しては免疫反応と解毒を司っています。Now, anandamide is responsible for this beautiful bliss-like feeling known as the runner's high. 2-AG is well expressed in pregnant mothers. In fact, the first food that the mother feeds the child through the breast milk is well expressed in 2-AG. Both anandamide and 2-AG are active cell signaling compounds. ということで、このアナンドミド、これはランナーズハイというものを起こす、一種のその脳のコミュニケーション、神経の信号伝達としてです。そして 2-AG に関しては赤ちゃんが初めて、食するというか摂取する、お母さんの母乳の中に含まれています。ですからそういう非常に、免疫の反応があるので、両方とも活性細胞信号の地です。Now, in 1997, the final piece of the framework of this internal endogenous cannabinoid system was discovered. These were the metabolic enzymes that both create as well as break down our internal cannabinoids. These are known as FAAH and MAGL. They have very long chemical names. Fatty acid amide hydrolase and monoacylglycerol lipase are the enzymes that are involved in the breaking down or the degradation of the internal cannabinoids. そして最後なんですけども、新しくまた発見されたものに関しまして、1997年に発見されました代謝酵素 FAH と MAGL に関してお話ししたいと思います。こちら非常に長い名前をしているものなんですけれども、エンドカナビノイドを生産すると、そして、そういった酵素があるんですけれども、その、アナンドミドを分解する酵素として、脂肪酸アミノ化分解酵素、そしてモノアシルグリセロールリバーゼといったものがあるわけです。So here is the picture or framework of this internal endogenous cannabinoid system. Your receptors, CB1 and CB2. Your internal cannabinoids, anandamide and 2-AG.
And then exogenous or external cannabinoids that come from plants, THC, CBD. And then finally our degradative enzymes, FAAH and MAGL. It's interesting to note that outside of this amazing endocannabinoid system, there are another 65 different molecular targets within our human bodies that are accepting of or very strongly influenced by cannabinoids. でこうした形でエンドカナビノイドのその構成要素というものがいろいろあるのをお見せしています。そのエンドカナビノイドに関してはその重要体があって、それが CB1 と CB2 というものがあります。そして内因性のそのカナビノイド、エンドカナビノイドに関しては先ほど申しましたようにエナンドミルと 2A ジンアルファ。そして外から来るもの、植物ですね、に関してはそのカナビノイドの THC と CBD がある。そして酵素というのはその分解していく、その一回できたカナビノイドを分解することができるものなんですけども、FAH と MAGL があると。その他にその ESC の他にカナビノイドを標的する受容体が60号ほど非常に多数あるということなわけです。Now to talk just a little bit further about this amazing internal endogenous cannabinoid system, this system plays a pivotal role in maintaining a stable environment inside our bodies despite fluctuating conditions in our external environment. The endocannabinoid system is the largest self-regulatory system in the human body, governing a wide range, if not every, physiological function within us. Our mood, sleep, appetite, etc. all fall under the auspices of this internal endogenous cannabinoid system. そしてこのエンドカナビノイドシステムですけれども、非常にさまざまな外的要因やストレスの因子の増減に関わる体内環境を健康かつ安定に保つという重要な役目を担っています。そしてこのエンドカナビノイドシステムは、人間最大のその自己制御システムであり、体内のさまざまないろんな系統とやり取りをします。また、そういったやり取りをする中で遺伝子の変異などにつながりかねない異常を検知すべく細胞や神経系統を常にやっています。Now here's a very nice picture description of what we have been talking about, the endocannabinoid system, a very strong cell-signaling communicative system. So it interacts with all the other systems within the human bodies and regulates all these physiological processes, again, mood, sleep, appetite, the production of hormones, digestion of food, and our metabolism, all regulated by the endocannabinoid system. こうした形でエンドカナビノイドのシステムというものがその体の中にあって、全てのいろんなものをその制御することができるものになっています。例えばそのやる気とか報酬であったり、もしくは、睡眠であったり、あとはその、食欲であったり、そういったムードとかそういったもの全てをその、に関与しているわけです。Now we can talk a little bit more about some of the concepts and the research that we need to know if we're going to be in the cannabis industry. And so certainly there are various forms of cannabis, and to distinguish hemp versus marijuana, we have some pictures here. Hemp, of course, can grow very tall and lengthy, 10 to 20 feet in height, in a very short 90 to 120-day growing season. It can be grown for a high concentration of CBD, and mostly around the world is grown for its industrial uses, particularly its fiber. Hemp seeds, of course, are extremely nutritious. Marijuana, on the other hand, is generally grown very short and bushy. It's grown for a high concentration of THC. It's grown for its psychoactive effect, and there's no real industrial application for marijuana. では皆さんが知っておくべき、そうしていただきたい研究と、そしてしていただきたい概念に関しましてお話しいたします。まずヘンプ、そしてマリファナ、どういったものであるのかということをおさらいいたします。まずヘンプですけれども、背が高くて長いその植物になります。30から20フィートという高さなんですけれども、
しかもその CBD が多いということです。そして、世界中で主に繊維の採集を目的に再開されて生地などテキスタイルに使われているということです。またヘンプシードとはそういった種を取ることができるというものです。またマリファナですけれども、今度は短くてもっとくもりしているものでして、またその THC が非常に多いものです。そして抗精神作用を目的に栽培されまして、産業の用途はございません。In the U.S., hemp food products are fully legal, and CBD is also fully legal throughout our 50 United States. Marijuana, on the other hand, remains illegal at the federal level, although 37 of our 50 U.S. states have taken the step a little bit further in terms of legalizing the application of marijuana for medicinal usage. And many of our U.S. states now, with the recent election, there are 22 states who've legalized recreational or adult use of marijuana. ということで、こちらも違いを理解していただきたいということで、説明が書いてあります。ヘンプで作った食品などが完全に合法化されています。CBD に関連したものに関しては、すべて合法ということになっております。その一方でマリファナに関しましては、まだ非合法であるというふうにされておりまして、ただ37の州が医療用のマリファナを合法化しているという事実です。またアメリカのその州でも大人用のマリファナをマニピュレーションに合法化しています。Now, the global cannabis market is amazingly large. To put it in perspective, $344 billion annual market globally for cannabis. And we also see statistics showing that there are 263 million regular consumers around the globe of cannabis. こちらのページにありますように、世界の市場としてはカナビスの市場は非常に大きいわけです。左側にありますのが世界の 2.6 億、失礼しました、全体の消費額ですね、年間あたり3440億ドルというふうになっております。そして、使っている人たちが 2.6 億人以上の成人が利用しているということです。Now, let's look at the cannabinoid action within the human body. And let's start with THC. THC will latch on directly to your CB1 receptor, which of course causes a high or the intoxicating effect that many users desire. And there are various forms of THC. There's a delta 8 THC, which has a minimal level of psychoactivity. Most marijuana that you will find on the market is a delta 9 THC, but there are also other forms, delta 10 and delta 11, which are mostly metabolites. Those when foods are eaten that contain THC, the digestive tract will process this into more psychoactive forms of marijuana. And this will include your metabolites delta 10 as well as delta 11 THC. こちらは人体中のカナビノイドの作用で THC に関するものです。で THC というのは CB1 の受容体に結合することで多くの人が望みますハイな状態、つまり興奮作用を引き起こすことができます。そして商品というかデルタがいろいろあるわけですけれども、デルタの話に関しては、抗精神作用が弱で、そしてデルタの9というものもあります。これが最も一般的な形ですね。デルタの10と11、こちらは一般的に代謝産物でありまして、腸で代謝されるという形になります。そして、かなりデルタの10ですと抗精神作用というのが非常に強いものになります。またデルタの11は抗精神作用が非常に大きいものになります。So now let's take a look at CBD's action. And CBD is considered a allosteric modulator.
So CBD doesn't latch on directly to the endocannabinoid receptors, but instead attaches very close and nearby to the receptor site. Here, CBD's action is to change the shape, the orientation, as well as the permeability of the cell membrane. Thus, CBD is known as an allosteric modulator, which is a new class of pharmaceutical medications, which seem to have much more of a powerful effect on the human body versus just a simple receptor agonist or antagonist. ということで次は人体のCBD の持っている作用というものにお話ししたいと思います。CBD に関してはアロステリック調節因子というものでございまして、こちらが作用に見えてありまして、CBD というのはエンドカナビノイド受容体には結合せず、受容体部位の近くにある細胞膜の他の部位に結合するわけです。ですから、その CBD は細胞膜の形を変えて、そしてその方向とその、浸透性を変えるという強力な作用を持っての応用をします。そういったことで、その CBD はアロステリック調節因子として知られておりまして、非常に制約的といいますか、いろんな治療効果というものが考えられておりまして、ただ単に、アゴニストとかアンタゴニスト、つまりその気候作用とか、そういった気候とか作用のその代替とか、そういったものではなくても、それを超えたその治療に使うことができるということが考えられています。Now, since we were last together in the year 2019, we have seen a progression of many of the new up-and-coming non-psychoactive cannabinoids, and particularly that of CBG, cannabigerol. And CBG, even though it's non-psychoactive, acts a little bit more like THC with a more direct lock and key effect on your CB1 as well as CB2 receptors. CBG is really what we call a stem cell cannabinoid. So as the cannabis plant is maturing, the first cannabinoid that is developed is actually CBG. If the form of cannabis is marijuana, enzymes will generally convert CBG over to THC. If the form of cannabis is hemp, then enzymes will convert that CBG over to CBD. Nonetheless, CBG is termed a stem cell cannabinoid. It's also been termed a mood enhancer because it has a tremendous effect on a certain receptor site within the brain, known as the 5-HT1A receptor, and this helps the body to produce great levels of serotonin, which is a feel-good chemical neurotransmitter that is produced. Many individuals with depression are very deficient in their levels of serotonin. Thus, CBG has helped many of these individuals to overcome their health challenges. で2019年に最後にお会いしたと思います。その頃からさらに進化しまして、このような新しい CBG というものも発見というか研究されております。この CBG というのはその受容体 CB1、CB2 の受容体のアンタゴニストでありまして、そして、CBG ですけれども、エンドカナビノイド受容体、CB1 と CB2 を通して紙と紙穴状に直接結合できるという非常にパワフルなTHCに似ています。ですから CBG はその CBD のアロステリック調節作用を補完するものというふうに考えられています。また CBG ですけれども、これはカンナビスの植物がその最初に生成するカンナビノイドであるので、カンナビノイドの単細胞とも呼ばれています。また CBG は 5-HT1A 受容体にプラスの作用をもたらし、幸せ物質と呼ばれるその神経伝達因子というそのセロトニン本人体が生成するのそういう働きをするので、一種のブドウエンハンサーと言われています。Now, another non-psychoactive cannabinoid that is now being grown in high enough concentrations to be commercially available is CBN, cannabinol. And CBN is known as the sleeping cannabinoid because it has tremendous central nervous system relaxation capabilities. CBN has also been used by many advanced pain patients with very good success.
でもう一つは新しく発見されたというか、できて、研究されているものですけども、こちら CBN といいます、動物的 CB1 受容体アンコールアゴニストというものですけれども、こちらはリラックス効果があり、そして中枢神経を鎮静する作用がありますので、3D カナビノイドとも呼ばれています。そしてまた痛み鎮痛効果もあるということが認められています。Now, talking about additional concepts in terms of cannabis medicine and science, we need to understand the entourage effect. And this phrase was coined back in 1998 in a study where authors reported that 2 AG's binding affinity for both CB1 and CB2 was enhanced by the presence of other lipid-based compounds that are normally found in the cannabis plant itself. This includes things such as your terpenes, your flavonoids, and all the other plant material, your plant waxes, chlorophyll, etc., that when combined together produce this very elevated effect known as the entourage effect. こちらですけども、アントラージュ効果という概念がありますので、これもカナビのサイエンスとして、ぜひ覚えていてください。これは最初に、発見されたのは98年ですけれども、その時にその 2AG が CB1 と CB2 に結合するということで、研究の内容の中にその書いておりまして、現実によって典型的なカナビノイドの枠に収まらない難認性の他の質化合物によって高まるとしています。And taking this concept a little bit further, looking at the entourage effect of the botanical cannabis versus your synthetically developed cannabinoids, which are devoid and do not contain this magnified entourage effect. So synthetic cannabinoids include Marinol, which was a synthetic THC that was actually approved by our US FDA in 1986. Since its 20-year patent cycle has elapsed, the now generic version is called dronabinol. These are synthetic forms of THC. アントラージュエフェクトとして知る際にやはりさらに情報としてしていただきたいことというのは、植物性のカナビノイド、合成したカナビノイドの違いというものをしていただきたいと思います。合成カナビノイドといいますと、マリノールというその製品ものがありまして、それは合成された THC というもので、FDA に1986年に許可を取得しました。で、それでパテントが切れましたので、その後でドロナビノールというふうに呼ばれてジェネリックのものになりました。Now, post-chemotherapy patients can be prescribed this synthetic form of THC, Marinol or dronabinol, and they do not seem to recover very well using this product. It tends to confer toxic liver side effects to individuals, and many of those individuals remain in the pharmaceutical stupor, if you will. But those individuals who use the natural botanical cannabis, as Dr. Don Abrams recommends, are more apt to be seen on the dance floor and recovering at a very accelerated rate compared to those individuals not taking botanical cannabis. ケモセラピーを受けた後の患者さんですけれども、合成の THC を使う場合があります。そういった患者さんですけれども、最終的に肝毒性が非常にありまして、完璧に回復できないということが非常にあります。また、その一種の薬によりますその甲骨の状態にあるというせっかく THC を取ったのにということになっております。しかしこちらがその植物性のカナビノイドを使った患者さんに関しましては、実際にそのダンスに行けるようなそんな普通の生活に持てるという可能性があるというふうにしています。Now, talking about CBD, the US FDA has approved a pharmaceutical compound
known as Epidiolex. This is a synthetic form of CBD, laboratory developed, and again, doesn't contain the entourage botanicals that natural CBD does. There are significant differences here in that the pharmaceutical, the synthetic version, again confers these toxic liver side effects, which can potentially be fatal in individuals. So even though the chemical structure of the synthetic CBD is very similar to the chemical structure of natural botanical CBD, the differences are quite profound. In terms of overall botanical cannabinoids, no one has ever died from an overdose of natural botanical cannabinoids. でそして新しい効果に関しましてまたお話ししますけれども、FDA に承認されましたエピディオレックスという合成の CBD があります。やはりこちらも治療に使われるわけですけれども、これも肝毒性がありますので、実際の、作用というかがあります。しかし同じような、なんと CBD の中でも植物性のカンナビノイドと同じような化学行動をしているわけなんです。しかもその植物性のカンナビノイドは ECS の均衡を保つ量があるんです。で、肝臓に対する毒性もない。ですので、その過量服用によって死んだという人はまず見られません。Now, talking about this effect further, we can see in the midbrain region a great concentration of your CB1 receptors. こちらにありますように、その脳の真ん中ぐらいにたくさん CB1 の受容体があります。And on this slide, we can see that in the lower brain region, back here near the pons of the medulla oblongata, this is where you'll find your opioid receptors. But also in this area, in very close proximity, is the body's autonomic breathing reflex. And what happens with patients who overdose on opioids is that the sensation is so strong in that particular area that it cuts off our natural breathing reflex. And many individuals just die from asphyxiation. こちらはオピオイドの受容体がどこにあるのかということですけれども、どちらかというと脳の下の方にあるわけですが、オピオイド受容体自体は脳の自律的な呼吸の反射調節を司る部位に非常に近いために、オピオイドを多量服用した場合には息を呼吸することを忘れてしまって、それで窒息してしまったりすることがあります。So now we've talked about the differences between cannabinoids and opioids, but let's talk a little further about the entourage effect and how it applies to CBD products. So on the left side of the screen, I have here Epidiolex, which is the pharmaceutical version of CBD, and you can see they have to give very large doses, 400 to 700 milligrams, these very young children daily. This will help control their seizure episodes. With botanical cannabinoids, we give 10 times less CBD and still get very effective seizure control, all without any of the toxic liver-related side effects that Epidiolex, the pharmaceutical version, can confer to these young children. でこちらオピオイドとカナビノイドの違いというものをお話ししまして、その次にアントラージ効果を概要をお話ししたいと思います。左にありますのがビデオレックス、つまり合成の CBD で、そして右にありますのが植物性の CBD になります。で、ビデオレックスの場合は、その、合成の、製薬のその薬ですので、非常に高い服用量を取らなければ毎日のように取らなければならないということになります。で、それでさらには、肝臓酵素が上昇するということになります。こういうことによって子どもにたくさん服用させることによって、している転換が収まらないという転換が収まらないというようなこともあるわけです。しかしその植物性のカナビノイドCBD を取りますと、もっと少ない服用量で済みますし、また副作用も全くありませんし、また肝臓の酵素が上昇するということも全くないわけです。
Now, in looking to get FDA approval for CBD as a dietary supplement, our U.S. FDA had some concerns. And this is because they only had data and information about Epidiolex showing its toxic liver effects. So what we in the industry did was get a group together and we studied with about 1,000 patients the effect of natural botanical CBD. And this study showed that the natural botanical form of CBD does not confer any of the toxic liver-related side effects that the pharmaceutical version of CBD does. でそして FDA がその、CBD に関して承認するのに非常に懸念を持っているという点は、これはやはり単独性に基づいたものがその主なわけです。そこで私たちもその、1000人の患者さんというかその対象者に対しまして、植物性のカナビノイドを使った CBD を使いましたその安全性の実験というか研究を行いました。そして毒物性がないということを確認して単独性がないということを安全性を確認しようとしました。Now, for those of us who are doctors, certainly I have a little bit more information about the study and its particular results. I think an interesting aspect was the very last point down here, showing that with natural botanical hemp-derived CBD, there was a potential reduction in the prevalence of type 2 diabetes in older individuals who were regular consumers of this natural botanical CBD product. ということで、こちらの研究に関しましては、さまざまな情報もございましたので、ドクターの皆さん、医療関係の方には、そういった情報も提供することができます。また、こういったその植物性 CBD で一番重要な研究としての、結果は、一番下に書いてあります15年の場合に、描きた、糖尿病の増加を抑止する可能性があるという項目です。Now, talking further about some of the great concepts in cannabis medicine and science, in 1999, these particular ion channels known as TRP, or transient receptor potential vanilloid receptors and ion channels were studied. So there was a team of European researchers who reported the ability of anandamide, which is normally a vasodilator, and the ability of anandamide to relax blood vessels was mediated by its interaction with these TRPV1 or transient receptor potential vanilloid 1 pain receptors. And thus, anecdotally, we see that many individuals use various forms of cannabis, either THC or CBD, to help control pain. And of course, when you're affecting your pain receptors very directly, as these cannabinoids do, many people are seeing great benefit in terms of pain reduction by using these cannabinoids. そしてこちらはやはりカナビノイドに関しますその、サイエンスですけれども、1990年に行いました疼痛に関わる一過性の受容体遺伝移動イオンチャネル、TRP というものなんですけれども、ヨーロッパの欧州の研究者がベンチャー誌でアナトミドの血管を拡張して緩める作用が疼痛に関わる TRPV と呼ばれるバニロード受容体とのやり取りにより制御されているということを発表しました。またさらなる研究で深部多様や炎症により痛むゼリにおいて重要な役割を果たすという通知も TRPV 受容体において活性を示していることが報告されました。Now, the next couple of slides are more oriented towards the doctors, and this regards research that occurred in 2001 with various papers that were published. This regards the cell signaling and communication aspects of the endocannabinoid system. Now, most cell signaling goes from the sending cell, goes across this little gap, and is then picked up by the receiving neurotransmitter, the postsynaptic receiving cell. And
The interesting thing about the endocannabinoids is that they transit in both directions across the cell membrane. Thus, they can monitor the communication that's going on within the body and looking for any abnormal forms of communication that potentially can be corrected. So like a guided missile that goes off course, the endocannabinoid system, if it's sufficient, will then start to bring back that guided missile right onto the natural course. そのいろんな医療関係の方に、もっと情報を与えたいなと思うんですけれども、かなり詳しいものになっております。やはりサイエンスに関わるもので、評判もいろいろ出されております。2001年に行われてました細胞の信号伝達とやり取りに関するものです。この中で関われていることというのは、要するにその、信号がその、シナプスを通って、その甘みの糸とその TH や両方とも逆方向にもシナプス、終端の経エンドリ側の細胞からシナプス前の送り側の細胞に向けて動くということが分かったわけです。つまり細胞膜を超えてその、信号伝達をやり取りするということによって、その中の異常な状態があったからには、それを制御することができる、そういう能力を持っていることが分かったわけです。And to summarize this particular slide, endocannabinoids can promote neurological activity, or it can also dampen or reduce overactive and excessive neurological activity. ということで、その逆構成信号伝達ということで、多重抑制という仕組みにより作用し、重要な抑制的神経伝達であります、そのギャバにありまして、エンドカナビノイドはこれを使ってシナプスの活動を抑制し、活動を促進する可能性があります。And to summarize this slide, the benefits of the signaling of the endocannabinoid system can also lead to a concept known as neurogenesis, or the creation of new healthy brain cells, new nerve and neurological pathways that once were only thought to happen in the embryological stage. But now we're seeing this in more elderly adults as well. さらなるそのメリットですけれども、信号伝達が行われるということのメリットですけれども、逆方の信号伝達、こういったものがありまして、先ほどページにありましたけれども、これは胎児の脳の発育およびその中枢神経の発育だけの間の検証点と考えられていました。しかし、当の科学によりまして、エンドカナビノイドによってその独自のやり取りというものの仕組みを通して、胎児だけではない成人の神経形成およびその幹細胞の移行を制御するということが分かったわけです。Now, another interesting concept, just as I was becoming involved in the cannabis world and cannabis medicine, was this amazing U.S. government patent on the therapeutic use of cannabinoids that actually was awarded back in the year 2003. This particular patent, U.S. patent number 6630507, was awarded to a research team in the U.S., including Drs. Adrian Hampson and the Nobel Prize-winning laureate Dr. Julius Maxwell. The patent is titled Cannabinoids as Antioxidants and Neuroprotectants, showing a wide range of potential benefit. And the one part of the abstract of that patent that really captured my attention was this particular sentence showing that the non-psychoactive cannabinoids, such as cannabidiol, CBD, are particularly advantageous to use as they avoid the toxicity that is encountered with the psychoactive cannabinoids at moderate doses. カナビノイドに関しての世界でいろんなその、研究が進んでいまして、また医療関係入管のお話になるんですけれども、2003年アメリカ政府のカナビノイドの治療利用の特許認可というものがおりました。その時にそういった、米国特許に関しましては6630507あるんですけれども、エドリアン・ヒルソン博士とのノーベル賞を受賞した、
アクセル・ロット博士が取得しました。そしてその題名が抗酸化物質または神経保護物質としてのカナビノイドと対していろいろなメリットの可能性がペーパーに書かれているわけですけれども、そこで私が非常にアブストラクトの中で興味を持った文章というのをこの下にあります。抗精神作用のないカナビジオールなどのカナビノイドの適量の使用は抗精神作用のあるカナビノイドの毒性を回避できるので特に有効であると考えると思います。And just to stay with that last slide for one other quick comment. Many of us are very sensitive to THC, and just 1 or 2 milligrams of THC can confer a intoxicating or high type of effect. Yet with the non-psychoactive cannabinoids, we can take 50 or 100 or possibly even 150 milligrams of CBD on a daily basis without any impairment. We can still drive automobiles, we can operate heavy machinery, etc. So this will help illustrate the differences between the psychoactive cannabinoids and the non-psychoactive cannabinoids. Certainly with the non-psychoactive cannabinoids, you could use much higher doses with individuals without any negative consequences. この抗精神性がないというこの、非常に重要なことですので、もう一つ申し上げたいと思います。例えばTHC の場合は1から2ミリグラムを取って、すでに肺になったり、もしくはその非常に、状況的にはその命令したりするわけですけれども、しかし CBD の場合は、50ミリと100ミリとでもその50度200度や50度要するにその多く量を取ったとしましても、副作用がないということで、その過剰投与にならないということでして、ですからどれだけ安全なのかということが見ているわけです。And finally, one additional concept in terms of cannabis science is this interesting concept known as clinical endocannabinoid deficiency syndrome. This was first written in a paper in 2004 by a well-known researcher, Dr. Ethan Russo, a neurologist, who was seeing many patients with these relatively new medical conditions, things such as fibromyalgia, chronic fatigue, certain types of migraine headache, and digestive disturbances. Dr. Russo did some extensive blood work, found that most, not all of these patients were cannabinoid deficient. Once he got his patients onto a more cannabinoid-rich regimen, many of these individuals overcame their health challenges and recovered much higher levels of health and wellness. そしてこのカナビノイドに関してのそのサイエンスをもう一つお話ししますと、2004年ですが、臨床的カナビエンドカナビノイド結合症という言葉が概念として生まれました。でこれはそのどういったものかといいますと、神経学者であるインスタントランスト博士が、この概念を提唱したわけですけれども、いろんなその患者さんなんですが、肺頭痛や過敏性腸大腸症候群、あと線維筋痛症とか、そういった患者さんがたくさんいて、そしてその方に見られる症状というものがエンドカナビノイド CBD を取ることによりまして回復するということが発見しました。Now, to further our understanding of the benefit of these cannabinoids within the human body, we need to take a look at some of the physiological or the intracellular benefits of the cannabis and cannabinoids. 人間にとってカナビノイドがどんなにベネフィットを持っているかということに関しまして申し上げます。最後でのカナビスの生理的なベネフィットはどういったものでなるのでしょうか。Now, in 2005, there was some interesting research regarding these nuclear receptors in the actual nucleus of the cell, and particularly when the cannabinoids, CBD, will interact with the PPAR gamma receptors that are located on the nucleus of the cell. The action here
CBD will generally tend to create the concept of neurogenesis, or again, this creation of new brain cells, new nerve and neurological pathways. So CBD's action at this group, known as PPAR gamma, creates this action of neurogenesis. でこの2005年に PPR の核内受容体というものが見つかりましたけれども、これは一種の細胞の核になります。これによりまして、その CBD を使うことによって脳の中でその脳の細胞が活性化するということが、分かっております。So the question that research scientists were asking at the time, how do anandamide and 2-AG, or CBD for that matter, actually get inside of the cell and reach this nucleus of the cell? And certainly the interior of the cell is a very watery or an aqueous substance, and the research scientists were wondering how these oil-based compounds would actually get to the interior of the cell, activate these processes. この PPR に関してですけれど、PPAR ごめんなさいに関してですけれども、ですね、どのようにしてアナンダミノと 2AG、そして CBD もこの細胞の中に入れるのかということを考えたわけです。油とかそういう化合物なのになぜ水っぽい細胞などを移動できるのかということが非常に疑問でありまして、そこでその研究が行いました。And yes, so in 2009, the researchers at Stony Brook University identified what are called fatty acid binding proteins. And these actually are the transport mechanisms that take these oil-based compounds through the cell membrane into its watery interior and then allow for these cannabinoids to interact with the various organelles, the nucleus, and even the mitochondria of the cell. そして、まず、ここでその、ニューヨークの大学、の、研究者が、脂肪酸に結合して細胞の水っぽい内部を、内部エコシステムをアナンダミノが移動できるようにするタンパク質、その FATP、脂肪鎖結合タンパク質というものですけれども、それを特定していて、そしてこれはどういうものかというと、エンドカナビノイドの移動の謎を解き明かすということになったわけです。これによりまして、その電体物質によりまして、脂質化合物の細胞膜のイオンチャンネルを通じて細胞の内部にアナンダミノを運んでいたわけです。Now, in 2012, we also saw another interesting bit of research how CBD acts with other organelles inside of the cell, particularly the mitochondria. Key biological pathways that involve the mitochondria, including energy homeostasis, neurotransmitter release, and oxidative stress, are all modulated by endocannabinoids and plant cannabinoids. In fact, researchers at the UK's United Kingdom's University of Aberdeen showed that CBD actually will target the mitochondria of the cell. This is the energy powerhouse that generates our ATP energy reserves. And by doing so, it will regulate these intracellular calcium levels. Certainly, it's interesting to note the electrical properties of CBD also assist the cells with nutrient absorption. そして2022年ですけども、フランスの科学者によりまして、細胞内でエネルギーを生成する細胞小器官ミトコンドリアの膜に CB1 受容体があったと報告されました。この発見ですけれども、そのエンドカナビノイドシステムが細胞の活動に不可欠なミトコンドリアの活動をどう制御しているかを解明する手がかりとなりました。エンドカナビノイドのとその植物性カナビノイドですね、エネルギーの恒常性を維持して神経伝達物質の放出、酸化ストレスなどミトコンドリアの関わる生物学的経路を制御します。そういったその細胞のミトコンドリアを標的とし、細胞内のカルシウム濃度を制御していることも判明しました。
neuroinflammation is associated with the development of various neurological diseases. The development of these neurological diseases are suppressed by the cannabinoids, showing that they have tremendous not only neuroinflammatory, anti-neuroinflammatory properties, but this also supports the concept of anti-aging and longevity of lifespan. でこうした作用によりまして、つまり神経伝達を効率的に行うことができる、最終的にはこうする作用によりまして、ミトコンドリアの活動を活性化することにより、エイジングに対するアンチエイジングもできるということに分かっています。Now, it's interesting to note the differences between THC and CBD and their action upon the mitochondria. THC will generally scale back or reduce mitochondrial activity, where CBD actually increases the efficiency of mitochondrial function. でここでCBD と THC のミトコンドリアに対する作用というものを理解していただきたいと思います。要するに THC というのはミトコンドリアの細胞膜上の刺激が受容体に直接結合してミトコンドリアの活動を低下させ酸化ストレスを抑える。で CBD は排出したカルシウム線種の流れを容易にするイオンチャネルの対抗を行うナトリウム効果体などをさまざまなミトコンドリアと二状態と交信します。And just to quickly mention another interesting emerging concept now, the endocannabinoidome. And this Dr. Vincent DiMarzo, an Italian researcher, coined this term. And it's a concept of a hypersystem that encompasses our innate genome and genomic sequencing, our lipidome and our oils that happen and occur within the human body, as well as our gut microbiome. 2017年ですけれども、ヴィンセント・ディマルト博士が、エンドカナビノイドームという言葉を作りました。これはどういったものかと言いますと、ハイパーシステムなわけです。つまり、非常に複雑な腸内細菌とか、細菌層に関わる複雑なハイパーシステムでして、エンドカナビノイドームという全体的な概念なわけです。つまりエンドカナビノイドの信号が私たちの健康の根幹であるという認識が高まりつつある腸内細菌層との方針を仲介しています。Now, to bring us up to speed with some of the more current concepts and research, there's been additional research regarding this clinical endocannabinoid deficiency syndrome. We've seen the Salk Institute, Dr. David Schubert, shows some great research regarding the Alzheimer's and dementia. And this was also shown by Stanford University, which basically shows that the early onset of Alzheimer's dementia is brought about by an internal endogenous cannabinoid deficiency. 現在の研究に関して申し上げます。臨床的なエンドカナビノイド欠乏症というもので、これはソークインシュ研究所のデイビッド・シュレット博士が研究した内容ですけれども、内因性のカナビノイドの不足がアルツハイマー性認知症の早期発症につながるということが示されています。And regarding digestive disturbances, current research by Dr. Beth McCormick at the University of Massachusetts Medical Center has shown that the gut lining of the human body is made up of cannabinoids. If one is cannabinoid deficient, they won't be able to effectively reline the gut after eating and assimilating food. And thus, this kicks in an autoimmune response. The body starts attacking itself. It's only when that individual has sufficient levels of cannabinoids within their body can this process stop. And here, of course, many digestive disturbance patients are seeing great benefit by using cannabis and cannabinoids. そして現在の研究のもう一つで消化器の疾患に関して分かったことがあります。
マサチューセッツ大学の、ベス・マコニック博士なんですけれども、どういう研究をしたかというと、人の腸内にはカンナビノイドの受容体が並んでいる。そしてカンナビノイドが欠乏すると腸壁でその腸を保護できなくなるということが分かっています。そして食べるものを摂取しました。それに対する免疫反応が出てしまって、そして最終的に消化器の疾患になりましたということなんですけれども、きちっとカンナビノイドがあれば、十分にあれば、こういった逆に消化器の疾患を防ぐことができるわけです。And there's also been some interesting current research with CBD and COVID. First, the University of Lethbridge and Canada researchers showed that the COVID virus uses what's called the ACE2 enzymatic pathway, angiotensin converting enzyme 2 pathway, to enter into the cell. But CBD will block as much as 70% of this gateway or this access pathway, so that the COVID virus will have more of a difficult time entering into the cell. 次はその新型コロナウイルスに関しての研究もございます。レセプリッチ大学の研究を見ますと、コロナウイルスというのは細胞に侵入するときに ACE 酵素という経路を使うわけですね。そこでそこに CBD の非常にリッチなCBD を使うことによりまして、70%、ウイルスの細胞の侵入をブロックできるということが判明しています。And going back, we can just take a quick look at the previous slide, because there's also some interesting research by Dr. Martha Rosner showing that CBD can enhance the expression of interferons. This is the body's first line of defense against any harmful invader, including the COVID virus. Her research also involved children using Epidiolex, and it was very interesting to see that these children using the pharmaceutical version of CBD were 10 times less likely to develop the COVID virus than the young children who are not taking Epidiolex. これぜひ述べたいのですけれども、そのマーサ・ロスの博士の研究によりますと、CBD によって、体の中にある体が病原体やウイルスに対する防御の前線であるインターフェロンの発現が増えるということが観察されています。CBD をということによって。で、そして、この博士が、実際に子供に対して、ビデオレックスを処方された子供を観察した結果、錠剤を服用しながら子供と比較してコロナの発症率、ないしはコロナ関連の症状発症の可能性が10分の1になると、結論付けています。Pictured here is a Dr. Von Bremen, who has a wonderful research laboratory in Corvallis, Oregon. To summarize, Dr. Von Bremen's research shows that both CBD in its raw acid form as well as CBG in its raw acid form are the most effective compounds that will block the access pathway for the COVID virus to enter within the cell. こちらにありますとか、コーバリス、ごめんなさい、教授、ごめんなさい、の教授なのですけれども、まず CBG と CBD の非常な効果を話しております。CBD と CBD を取ることによりまして、細胞に対する COVID、コロナのなどの、細菌が侵入することを防ぐことができるということを示しています。And for those of you medical doctors, I have a little bit more information up here on the slide just about some of the research that has been going on with Dr. Von Bremen and his group in Oregon. And there has been some very new research from the Salk Institute based in San Diego, California, regarding CBN. And to summarize,
the research by Drs. Mayer and Liang showed that CBN protects the brain from aging. It preserves, the CBN will preserve necessary mitochondrial function and reduces the oxidative damage. And of course, this suggests that CBN has great potential for neurodegenerative diseases such as Alzheimer's and Parkinson's. あとは CBN に関するリサーチもやっています。その中のその主なものですけれども、CBDN を取ることによりまして、脳の老化から守ることが指摘されています。カンナビノイドの中でも知名度の低いこの CBN ですけれども、ミトコンドリアの必要機能を維持し、酸化ダメージを低下させることによりまして、アルツハイマーやパーキンソン病といった神経変性疾患に対する大きな可能性を示しています。And for the medical professionals, I have a little bit additional information here. If you'd like to get a copy of the slides and read this, I'm more than glad to have you do that at your leisure. また医療関係の方々には非常にこちらのスライドもぜひ読んでいただきたいので、資料をお分けいたしますのでお読みください。So our next slide will show some of CBD's anti-aging effects in terms of its long-term toxicity. And this particular study titled The Effect of Cannabidiol on Long-Term Toxicity of Lifespan. And this is done in an interesting creature which is known as a nematode. It's a type of earthworm. And particularly this particular type of earthworm has been used to demonstrate long-term toxicity studies because it has a 60 to 80% correlation with their genes and the genes within our human bodies. And it also has a very short lifespan, only living 2 to 3 weeks. So this particular study was teed up back in 2020. こちらはその CBD に関する2012年の研究結果で、失礼しました、2020年の研究結果です。研究タイトルとしまして、非臨床モデルの線虫という非常に面白い虫を使ったものなんですけれども、長期毒性と寿命に関するカナビジョールの効果を示したものになります。なぜこの線虫を使ったのかといいますと、遺伝子の 60% から 80% が人間の体に近いと、そして 2,3 週間というふうに寿命が非常に短いことから、短い期間の中で慢性の毒性試験に使われるからです。Now, the results of this study with these primitive earthworm nematode creatures is that no animal died even at high concentrations and high exposures to CBD. Further, the lifespan of the CBD group increased by 18% versus the control group. And moreover, the nematodes generally experience a gradual decline in physical activity and mobility as they age. But interestingly, the activity level of the elderly nematodes on CBD actually increased by over 200% versus the non-CBD group. So certainly there's some very interesting anti-aging benefits being shown by these primitive nematode creatures. ということで、線虫を用いた実験結果ですけれども、濃度が非常に高くて、そして握力が非常に高くても、線虫が死に至ることはなかったということです。そして CBD グループの寿命が対象となるグループと比較して、対象グループと比較して 18% 伸びまして、一般に線虫というのは加齢に伴い活動がどんどん徐々に低下するはずなんですけれども、 CBD を投与した線虫の活動レベルとしていうか、かなり増加したとしても CBD を投与していないグループと比較して 200% 以上向上したわけでした。向上したことによってが分かりました。ということで、非常にアンチエイジングの可能性というものを示唆しています。And recently, within the past year, there was a wonderful botanical CBD human study regarding pain.
And basically the outcome was that nearly 50% of the individuals who were normally on very significant levels of other pain medicines, such as opioids, were able to fully withdraw off of all their other pain medicines because of the use of CBD. 次は痛みに関する植物性 CBD の人体研究ですけれども、この結果としました 50% 近くの被験者が疼痛の製薬関係の痛み止めを例えばオピオイドとかを取っていましたけれども、それを使わないくて済むその薬を使わなくて済むようになったということです。And our next slide will show the great benefit of CBD for frontline COVID healthcare workers, particularly in terms of their exhaustion and burnout. A wonderful cannabis researcher in Brazil, Dr. Jose Cripa, has looked at, of course, the COVID situation within Brazil, which was very advanced. And of course, many of the frontline healthcare workers suffered with exhaustion and burnout. There's not a very good pharmaceutical treatment. Thus, CBD was looked at to see if it would benefit these frontline healthcare workers. So there were 120 individuals in this standard of care plus CBD group and 90 individuals in just the standard of care group. ということで、もう一つですけれども、CBD が新型コロナウイルスの最前線で効果を発揮する、失礼しました、医療従事者の疲労と燃え尽き症候群、これに効くのではないかというふうな研究結果があると思います。これを出したのがブラジルの、ジョゼ・アレサンドラ・クリッパー博士です。最前線を持って働いている医療従事者が疲労とそして燃え尽き症候群であるという状態で制約的なその副作用でも治らないというところに対して、実際にCBD を使ったことによりまして、SOC スタンダードケアに比べまして看護上投与用のグループの評価が行われまして、結果としてはその CBD を使うことによってより良いその疲れが取れるということが分かりました。And the results of this particular study show that the group of individuals that were standard of care plus CBD showed significant and substantial reductions in all of the data parameters analyzed. So they were able to very well overcome their health challenges. Again, we believe that this exhaustion and burnout is a form of clinical endocannabinoid deficiency. そしてこの、CBD を使うことによりまして、コロナウイルスの最前線で働いている医療従事者の燃え尽き症候群をかなり回復することができる、いろんなヘルスチャレンジというものから回復することができるということが分かりました。やはりこの燃え尽き症候群というのはカナビノイドの欠乏によるものだと考えられます。And finally, in terms of CBD and epilepsy, I was very honored to be a participant in the study that was put together by Dr. Carlos Guerre out of Mexico regarding children with epileptic seizure disorders. 次にこの子どもの転換に関する CBD を使う研究に関してです。こちらはメキシコのカルロス・アギーレ・ベラスケス、カルロス・アギーレ博士の行ったものです。And with this, there were 43 epilepsy children who were studied. 29 of them showed a 50% or greater reduction in their seizure episodes. そして43人のその被験者、もしくは子どもを対象にしたんですけれども、29人が 50% 以上の転換の削減というか、低減が見られたということです。And to go back and just stay on that slide for one last comment, we saw not only did the seizure episodes decline, but 83% of the families reported improvements in the child's mood. 88% showed gains in cognition, many children speaking their first words. 82% showed improvement in sleep, and 77% reported improvement
in regular appetite. So these are great quality of life benefits that are also being seen in addition to the reduction in the seizure episodes with these children. しかもただ単に、CBD の改善したというだけ、転換が改善したというだけではなくて、83% の家族が子どもの気分に改善が見られた、88% が認知力の向上を認めたと、そして 82% の家族が CBD の投与で睡眠のパターンが改善されたと答え、77% が食欲増進が見られたと報告しています。And we just have a few more slides to go here, so let's take a look at our appendix. And this is a series of slides regarding Medical Marijuana Inc., which was America's first publicly traded cannabis company. They were the first ones to sell botanical CBD on U.S. and world markets. For those of you so interested, you can get a copy of the slides and look at some of the historical timelines as well as some of the accomplishments that we've had with the company over the years. でこちらのスライドいくつかありますけれども、その付録として載せていますメディカルマリファナに関するスライド説明になります。こちらはアメリカで米国で初めてのカナダの法的取引を行った企業でして、初めてアメリカの市場に CBD を導入したという企業であります。そちらの何年歴史の中でどのような形成を経ていったか、そしてどういった項目を行っていたのかという項目がいろいろ書いてありますので、もし興味がありましたら資料を差し上げます。And so we can skip forward to the epilogue. Yes, thank you very much. So research into the how and why cannabis became so popular in the 1960s triggered a profound medical discovery in the 1980s, of course, that of the human endogenous cannabinoid system. でスキップしまして、ちょっとこちらのページに入りたいと思います。1960年代ですけれども、カナビスは世界的に広がり普及しましたが、その過程と原因の調査をきっかけに、80年代には医学的に大きな発見がありました。そしてそれは人のエンドカナビノイドシステムです。And we've learned that when the internal endogenous cannabinoid system fails to function properly, that plant cannabinoids can pick up the slack and provide health-restoring benefit. そして体内のエンドカナビノイドシステムというのがありまして、そちらが正常に機能しない場合、植物性のカナビノイド失礼しましたには、その不足部分を補って正常な状態に回復させる効果があることが分かっています。And for the doctors, I have a brief clinical review. Again, for those of you who'd like to get a copy of the presentation, you can review this at your leisure. こちらも医療関係になりますので、もしも医療関係者が興味がありましたら、ぜひ申し出てください。そしたら私、喜んで差し上げます。Now, beyond your CB1 and CB2 receptors, there are approximately 65 other additional molecular targets within the human body for cannabinoids, and particularly non-psychoactive cannabinoids. CB1 および CB2 の受容体以外にもカナビノイド、特に抗精神作用のないカナビノイドの分子標的、受容体ですね、は65種類に上ります。And we have seen a progressive history of cannabis science and the emergence of the non-psychoactive forms of cannabis, CBD in particular. Through its transport into the cell and interaction with PPAR gamma of the cell nucleus, CBD creates neurogenesis. そして求めたいのですけれども、カナビスの科学、サイエンスは著しく進化しました。そして抗精神作用のないカナビス、特に CBD の出現を目の当たりにしてきました。CBD は細胞核内のPPAR ガンマとの相互作用によって細胞内に運ばれて神経の申請を引き起こします。And to stay on this slide just another moment. Additionally, CBD has been shown to target mitochondria within the cell and subsequently reversing neuroinflammatory processes, which, of course,
has tremendous anti-aging benefits for individuals. さらに CBD は細胞内のミトコンドリアを標的とすることが分かっており、その後の神経炎症プロセスの逆転現象が老化を防ぐことも明らかになっています。And finally, we are hard at work to improve the access of all people in the world to this non-psychoactive form of cannabis, CBD. We are certainly hoping to establish that these non-psychoactive cannabinoids as essential and vital nutrients which support our higher levels of health and wellness. Someday, we hope to establish a recommended daily allowance for intake of these non-psychoactive cannabinoids. ということで、最終的に私たちはこれから抗心性作用のないカンナビノイドというものを必要な栄養素として取り入れていきたいというふうに考えております。そして、1日の服用量とかそういったものを元にしまして、毎日のようにとって、そして、世界の人々が使っていただければなというふうに考えております。Well, ladies and gentlemen, it's been a great pleasure to be with you all. Once again, I thank you so very kindly for making me feel so welcome here in the beautiful country of Japan. We look forward to seeing you again very, very soon. I'll be around later today to take any personal questions that you may have. Thank you again for your attendance. ありがとうございました。貴重な皆様